Wszedł taki facet do lekarza, wchodzi do tego gabinetu i go to: panie doktorze, ja jest taki słaby, coś w klatce mnie tu tak uciska, w ogóle bardzo źle się czuję. On go wziął, pobadał, posłuchał to. Panie, pan tu nic nie ma, pan tu przyszedł po L4. Niech się pan do roboty lepiej, a? Stał, wylazł z tego gabinetu, zamknął drzwi i nagle taki łomot. Hop się obalił i umarł. I te pacjenty z tego: panie doktorze, tu się coś stało. Lekarz wylazł, patrzy się, hop leży, wziął mu puls, zmierzył, pobadał go. No faktycznie hop nie żyje. Widzicie państwo, co za ludzie. Ten świat już schodzi na psy. Wolał umrzeć niż iść do roboty.